Pick up. Uy! Basketball ka? Gusto mo? Bakit? Sabi ko na Barbie. Salaksak niyo! Okay. Bilis, pasama mo. Pasa mo kay Sander muna. Good! Bantay! Dribble mo! Turuan mo siya mag-dribble. Ganyan o. Oh. Isushoot, dribble muna. Agaw ka. Bantayan mo yung ano mo. Bantayan mo si Toto. Go! Ayun na, tapalin mo. Tatapalin mo sa ring. Ay, si Neo, tatapalin mo. Bilis! Wag. Laro na kaya tao ngayon. Ayun na! Patay ka doon! Ay, bilang eh. Ay, dalang 5 pa. Isa lang. Dalawa lang. Isa lang, wala pa akong panukli, anak. Hindi na. Wala akong panukli. Wala na akong panukli. Sige na, kunin mo muna to. Wala akong panukli. Good! King! Gagawin, hindi ko na balik. Hindi ako makapag-check kumain. Bantay! Kasama mo kasi Ching. Shoot! Tapal! Tapalin mo! Shoot! Ano ba yan? I-shoot mo kasi. Oh! I-dribble mo! Isang kamay lang kasi. Asa yung cellphone mo? Kanina? Sige, pakak lang. Go! Palpalin mo kasi, James. Tapalin mo, James. Kakampi mo yan. Pasa mo, Chin. Isa pa, re-rebound mo. Ano nga sa rin? Miss ni James. Turuan nyo. Saan magmi-miss? Oo. Tama na, isa lang. Time out muna. Tapal, James. Alis dyan, nak. Alis dyan. Good. James! Tira! Dito ka na. Sayang. Amen. Good. Oh, Leo. Tira! Sayang, King! Tira! King! Bigyan mo ka na ako! Kunin mo, Ching. Pasa mo ulit. Lalaro ka lang. King! Tira ulit! Sa gitna ka kasi tumira. Shoot! Isa pa. Agaw! Time out muna. Bantay. Ayan na. Bantayan mo, James. Tapalin mo, James. Agaw, James.
Bilis! Tingin! Uy! Wala, patay mo. Ting! Bukas sumatras lang ha dyan. Ano, huwag mo ipasok. Invite mo dyan. Isa pa! Oh, wait, wait, wait. Eh!